Muchachos, ha pasado lo inevitable. Están invadiendo mi cerro. No voy a dejar que invadan mi cerro, cabrones. Ay, mi colita. Ah, qué buen día. No pude defender mi cerro, anda. Lo voy a volver a intentar porque yo no me rindo. Tengo que ser el más veloz. Ay, puchica. ¿Por qué nunca puedo defender mi cerro? Ay. No, hombre, eso se me clavó en el culito. Hoy sí, cabrones. Ah, madres, no. Sí, puedo defender mi cerro. Ya me cansé de tratar de defender mi cerro. Pero voy a defender mi cerro, pase lo que pase. No me rendiré. ¡Ay! ¡Ay! ¡Mi piernita! ¡Ay! Defendí mi cerro. Al fin.